Sampai kayak gini loh. Sampai kayak gini nih sampahnya. Semalam itu hujan, angin, lampu padam, listriknya padam, jadi nggak tahu depan rumah itu seperti apa bentuknya. Ternyata porak-poranda. Kayak gini nih rumahnya, Mas. Halo, selamat pagi. Jumpa lagi di channel saya, Sulastri Hartono. Ini masih jam 7 pagi, kami baru bangun tidur. Semalam listrik padam sampai jam 10 ya. Jadi kita tutup toko mulai sore. Kita nggak tahu suasana depan kayak apa, kan angin parah, kayak apa, angin itu loh, puting beliung gitu loh, tapi nggak kenceng gitu, cuma suaranya menakutkan. Ada orang nyapu di sini. Ada orang lagi nyapu kayak gitu tuh rumahnya, apa, kotorannya, anginnya parah. Itu rumahnya orang-orang juga kotor semua. Biasanya nggak gitu, biasanya rumahnya orang bersih Pak. Hanya rumahku yang kotor karena toko. Orang pada nganter sekolah, seneng ya lihat orang lihat pada nganter sekolah. Di dekat rumah kami ada sekolah, banyak sekolah. Bapak iku mlaku lho saiki. Pak Suyono. Derene ben sehat dereng. Pak kok jalan lagi Pak, ben sehat ya. Ben sehat ya, kurang adoh toh Pak. Saya mau video orang nyapu saja. Iya. Monggo Bapak lo jalan lagi. Enak jalan-jalan. Betul Pak, monggo. Emang enak jalan-jalan Pak, rada obat titik Pak. Lek ngontal iki kurang adoh. Ngontal keliling perumahan ra apa-apa. Ngontal kene Blok M ya. Hujan angin tadi malam. Bapaknya mengambil seperti biasa pagi-pagi, ya ampun. Kerating neng. Sampun Pak. Bapak itu sudah sepuh, tapi sudah saya bilangi jangan minum itu kerating deng, tetap aja. Iya Pak. Kayak belum dilapik kan loh bapaknya apa lenggar buat lapik kan loh. Belum dilap itu kursinya, bapaknya mau duduk itu Pak Suyono itu. Pak Suyono itu ya pagi beli kerating deng, udah dibilang jangan minum kerating deng, pancet. Maksudnya itu udah sepuh gitu loh. Pagi jam 7 kita baru bangun dia udah datang beli kerating deng. Saya sudah marah-marah, Pak, bu jangan, tetap aja. Itu lagi rajin tuh suami saya. Suami saya lagi sibuk nyapu. Udah ya. Saya akhiri video saya pagi ini. Saya mau menyeberang, mau jagong sama rame loh banyak anak sekolah. Ini pada sekolah.
yang arah ke sana pada sekolah. Yang arah ke sana juga banyak sekolah juga, tapi kalau daerah perumahan sini banyak sekolah ke sana. SMP ada 3 di dekat saya ini ada 3 SMP. SD ada 4 kalau ke arah dekat kok. Soalnya saya dekat kecamatannya, dekat kecamatan Candi saya. Kecamatan Candi itu banyak sekolah yang berdekatan gitu. Jadi kalau dari sana, kalau ke sini biasanya itu dari pasar, kan banyak pasar di sini. Ada pasar, bukan banyak pasar. Saya akhiri ya video saya pagi ini. Terima kasih, selamat pagi.